Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama, berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Sebelum kita mulai acara kebaktian tadi manogoton, jumolo mahita martangiang nahohom. Amin. Mari dimaita sian buku ede nomor 10 lalu mamuka sian sada sahatu rodi tolu. I
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Tongonodo di dohot Tuhan Yesus, yang go poda na diau dang ahu na punasa, poda ni namar suru ahu doi, mulo adong manangise nama bahin lomoni rohani amai, poton nido taringo tu podai, manang nasihat debatai, manang nahuhataon sian roha-rohaku sadiri, tongon na nido ni surati, akka batangai nama ngulu nama baor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami perdinggan basa nasumurung. Namar pungudo hami dison mangidu tuho sian nasa rohanami. Sai tabai maha porsiaon nami jala pargugui hami. Asa tarulaon hami parange nadenggan. Tongon na pinangidoni roham sian hami. Sai ramoti hami rodi hasusudani bohal nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ini dibata ima nasian patik parjulu saha rodi patik paupaton. Ahudo jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi gana ommu jala dang jadi sumanonmu manangahana di banua gijang dohona di banua tonga on rodi di bagasan aek na ditoru di tano yang gotunggabe si sobaun manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ayo hona uhumma dosogut akan amar sineang di goarra
pati paupaton. Ingot hamuma parbadiaon ari Minggu. Dinaono mari ma ulah hamu nasa si ulamu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batandoi. Dang jadi homangula anggo ni sadari manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi di sini hutani halak pe namang ebati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa di bata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai. Jala di parbadiai atong rak mangidogogo mahita sian Tuhani laho mangulahon patik nai ali Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon nombar tu patik amin. Tato poti madu satta diadopani debata martangiang mahita. Ali debata nami naparasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Uhilala hami rikok doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubain na hupaserep hami diri nami sadario di jolom. Jala huparhato pot hami tung najojo do hami manibil sian akka dalanmu nabadiai. Tongon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang dialomon roham hamatian ni akka pardosa. Ai hamubaon ni roham do lomo ni roham. Jala mangulu, tesa saluhut hagiduhon nami, dohot pangaleosion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, tai pahot asini roham dihami marhite-hite panindangiomu, dohot hagugun nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, Tigor jala daulat hami pangalaho, bain hasangapun di guarmu nabadiai. Amin.
tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Adong dos dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamon ni habangsa ni hatagamon di banua gijang, ibaheni terbahen ibana do panguluhon ro di ujung ni akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana, namangulu do ibana totong asa ditangyakon nasida, asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Turpuk epistel di hita mingguon imana ni enet sian Amos 5 mamuka sian ayat 10 alu rodi sahat 2 ayat 27 tajahama marsikap soring anon di ayat parpudi rakma hita majaha marjea manasida akan mangapia di hari ni Jehovah tung aha labamuna siani aholomo do ari ni Jehovah ndada hati uron songon halak nama porus maradopon singa gabe dijupakon babiat ibana jaladung ro dijabu ibana gabe mangusante tangana tudorpi ape dipargut ulok ibana dah aholomo tongon ari ni Jehovah jala dada hati uron hagulapodo dang marsinodang tuhagigihon biasan au nida aka hari raya muna jaladang dihalomohon rohaku akalulutan ainakpe di peleon hamu tuau akka peleon situtungon dot pelean si panganon dang lomo rohaku disi pelean hamuliateon sian pinahamuna paumayon pe dang parduli au disi ahola masian au hagut turon di AKND-mu jaladang lomo rohani pinggolhu kumbege suarani sordam jadi margiling-giling masongon aik uhumi jala hati goran songon sungai naso olo marsik tung adong maaka pelean si potongon dohot si panganon di pasahat hamu tu au di halongonan saleling stopat 10 tau hamu ale pinopar ni Israel atong usungomuna ma udung-udung ni raja muna rodi ojahan ni gana-gana muna tole bitang ni debata muna akan nabinain muda di hamu jadi tongol kumahamu terbuang salpusian Damaskus Ninna Jehovah debata asai
ima sahatna mertua doakan atau mangion hatani di bata jalana peotsa. Amin. Tidakon maha porseao tai tongon nahina tidakon nidongata saha porseao disadok pertibion rap mahita madok au porsea debata Jahoba ido ama parguguna suatu dosan nato mempalangi doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadei imana tubuhan si Maria naga begabian si Anton di Porbadia adorang soha bubuan ido tuhata natu maut nabirnit di panguman ni silat nama tetar pajal lo ibana di hau pinars natua tu banu atoru bintana amula mangulu di hari patuluo nama naik tu surgo lahundul siamon debata Jahoba amanai pargogo nasoha tu dosan isi maimana pai mamula sugo tu tanoon manghumi halak na mangulu doho namante au porsea dito di Porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akan nabadia do dihasesan di dosa do diatai namandok mula mangulu sugo dangi halak nam do diang oluan nasra sudah. Amin. Shalom. Tabege majo tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 12 November 2023. Pertanyaan week Rabu 15 November 2023 pukul 10 siang. Week balap sepeda di bagas ni keluarga Nyonya Dehutapea Sentuanesti Boru Tampu Bolon Jalan Kayu Jati 5 RT 3 RW 5 Rawamangun. Wik Rawamangun Tegalan di bagas ni keluarga calon Sintua Herianto Sinaga Boru Pangaribuan Jalan Pemuda 3 RT 12 RW 2 nomor 3 Rawamangun. Wik Gangkana di bagas ni keluarga P Barimbing Boru Siburian Jalan Gading Raya Gang 5
nomor 19 Pisangan Timur, alai tempat pertanyaan di ruang Timotius. Wik Rawamangun 1 dibagas ni keluarga Sintua Anton Sijabat, Boru Hutapea, Jalan Balai Pustaka Timur, Blok B, nomor 39 Rawamangun. Kamis 16 November 2023 pukul 19, Wik Kayu Jati, Kafling Pori dibagas ni keluarga Rafendi Sibagariang, Boru Simatupang, Jalan Kayu Putih 9 nomor 57 Kayu Putih, Padidion Nabadia. Minggu Sadarion 12 November 2020 tolu di Parmingguon pukul 10 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia Tudak Danak Torop ni dak danak nama jalo Padidion Nabadia walu halak tolu bawa 5 borua. Aksi donor darah Minggu Sadarion 12 November 2020 tolu pukul 10 Seksi Kesehatan Dewan Diakoni HKBP Rawamangun Rap Dohot PMI DKI Jakarta Patupahot donor darah maringanan di ruang Lukas Dohot Timotius. Konven HKBP Distrik 8 Jakarta Senin 13 November 2020 tolu pukul 10 WIB maringanan di Gereja HKBP Sutoyo di Patupa do Konven HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Padita dohot keluarga, Padita pensiun dohot keluarga, dohot ina sarfat HKBP Rawamangun diudang asa mandohoti Konven E. Bible Camp Naposo Bulung HKBP Rawamangun Patupahon Bible Camp NAIK 01 dohot tema I will follow him di Patupa hari Jumat Minggu 17 November 2020 tolu sampai dengan 19 November 2023 di Villa LMPP Citeko Bogor. Sudena Poso Bulung ni Huriata samandohoti kegiatan ni Jalaboi ma menghubungi panitia. Seminar parenting orang tua anak sekolah minggu, seksi sekolah minggu HKBP Rawamangun, naing Patupahon seminar parenting orang tua anak sekolah minggu, doho tema pola asuh anak pada zaman digital, ima hari Sabtu, tanggal 10 November 2020 tolu, pukul 10.05 satu pukul 10 maringanan di Gereja HKBP Rawamangun. Narasumber Jovita Maria Ferliana, MSI Psikolog, Sudena Toras, anak sekolah minggu, asa pasidohot di seminari. Informasi lebih lanjut, Boima menghubungi kakak guru sekolah minggu di kelas masing-masing. Kunjungan gerejawi Minggu Sadarion 12 November 2020 tolu pukul 10 Pos Pelayanan HKBP Sumedang Rapdohot Punguan Ina Gloria HKBP Sumedang Ro Mangebati Huriata Niuluhon ni Pendeta Tommy Sianturi STH Lahorap Mar Minggu Jalapatu Begeho Puji-pujian Marhitai Kor di Patupado bazar makanan di alaman ni Garejata jala di pintu masuk gereja di Patupado kotak bantuan laho mengurupi pos pelayanan HKBP Sumedang taurupi ma asadenggan mardalan aka pelayanan nasida parheheon lansia Minggu 19 November 2020 tolu pukul 6 doho pukul 10 puncak parheheon seksi lansia HKBP Rawamangun dohot do lansia melayani gabi penerima tamu dohot kolektan sipul majahatikting madohata do sian seksi lansia. Ruas Natabah Minggu Sadarion Tajalo do gabe ruas Natabah ima keluarga Nyonya Siagian Darti Cipriana Boru Panjaitan Rabdohot Sahala Yanakon Nasida
Rosian HKBP Resort Sleepy, Jakarta, na beralamat di Jalan Skip Ujung Nomor Sia, RT Pitu, RW Onom, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. 2. Keluarga Edward Iya Simorangkil, Inata Silva Suci Lestari Boru Tambun Sabiro, Rabdoho Sahalak Ianakon Nasida, Rosian HKBP Resort Gloria Sumbul, alamat Jalan Supriyadi nomor 2 RT 3 RW 4 Utan Kayu Utara, Jakarta Timur, Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuhatama mamasu-masu nasida gabe ruas na mangulu di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Tikting neng marbagas pemberitahuan pertama neng majalo pasu-pasu parbogason ma Jonathan Sahat Pangiduan Perlindungan Sinaga ruas ni HKBP Rawa Mangun Wik Duren Sawit, anak Niamata Rama Suhut Sinaga, Ibu Flora Jenny Rosita Boruna Pitupulu, Dohot Orwanna Mardelia Lunggaer Serenauli Boruna Pitupulu, ruas ni HKBP Rawa Mangun Wik Khusus Borunya Mata Abel Tasman Luanggar Tubuh Ninata Korlin Laehe pamasu-masuan hari Sabtu 25 November 2020 pukul sia di gereja HKBP Rawamangun 2. Neng majalo pasu-pasu parbogason ma Hendrik Barto Gunawan Simanulang ruas ni HKBP Resort Kayu Tinggi, anak Niamata Donald Simanulang, Tubuh Ninata Berliana Boru Silitonga, Dohot Orwanna Anggi Nur Hatri Boru Sihombing, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Pulau Mas Kampung Baru, Boru Niamata Hussein Ipri Einstein Sihombing, Tubuh ni Inata Riance Boru Bakara, pamasu-masuon di hari Sabtu 25 November 2020 pukul 10 sada di gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Rio Dewata Purba ruas ni GKPI Rawalumbu Bekasi, anak Niamata Ulung Hussein Purba, Tubuh ni Inata Desmina Boru Pasaribu, Dohot Orwana Manaria Esther Judika Sitorus, ruas ni HKBP Rawamangun Uwik Rawasari Cempaka Putih, Boru Niamata Joni Sihar Sitorus, Tubuh Ninata Widyaningsi Boru Pasaribu, pamasu-masuan hari Jumat 8 Desember 2020 pukul sia di gereja GKPI Rawalumbu Bekasi. Tuhatama mamasu-masu nasida gabi parsari peona denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata namodding. Na di hari Jumat 10 November 2020 nunga jumolomoding sahala ama ima jahuling silain umur 83 tahun tinading ni Nata Teti Boru Sitorus nahinan, alamat Jalan Kayu Mas Timur, Blok B nomor 17 Kafling Polri, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Wik Kayu Putih Kafling Polri. Tuudean Sadarion hari Minggu 12 November 2020 di TPU Petamburan, Jakarta. Tuhatama mangaleho gugu doho pangapulion di keluarga namar sitaononi. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni huriata di pasu-pasu debatama kabarita masa dohot ulauna kasipatu pawata bahesangap di gowarna songonima tikting di huriata di Minggu Sadarion.
tapasada marhata martang yang mahita. Damai di debatana sumurung sian saluhu naroha di memangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita salu nakadamang dainang hatan dibata di bagasan minggutta manugoton dihita salu na nadong di bagas garijata dohot secara live streaming akan menonton. Dihita damang dainang haangkin ang pinaribot hatan dibata imasian sada Tesalonika bitu 5 ayat sada 1:10 sada. Hujahama hatan dibata songonon alaidang pola surato tuhamu aliak kadongan taringot tutikina dohot sadiharina. Ay di boto hamu do takas nasongo panakobor ngiddo haroro niari ni Tuhani. Ay molo di dok halak damedo jalamora swadong disima topu tahop tunasida hamagwani songo pabebeon tuaka tu nagabegabean jala dangadong haporosan nasida. Alehamu alia kadongan dang di bagasan naholup hamu sotung hatiuron nari hamu songo panakko ay saluhna do hamu anak hatiuran jala anak arian dang siap borngin hita manang sian ahulomon atong say unang matarpodo pita so nakkanaleban say dungo mahita jala marroha natorang. Ay borngini do tarpodum akka namudumi. Jala borngini do mebuk akka nababuki. Alayang gohita nasianarian marroha natorang mahita. Tasulukom maha porsyaon jala haholongon songo baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon niroha di haluau. Aidang di padiri debata hita bahen sirimasan. Alay naing madapotan haluahon hita merhite siat Tuhatta Yesus Kristus. Nang mate umokop hita. Asa sadok mangulu hita. Rap dohot ibana. Manang nadungo mangulu dope hita. Manang nang mudum dope. Di bahini saya masih paingot amahamu jala masih pauliulian songon naung binahem muna di sido sahana. Kurian itu hatta di hamak kamanami nanami las doroha di pakirimon halak na porsea jala bolo sinukur rahita saluhu na pasti do molo marujung ngulung tu dia do khasatamu pasti do alusta surgoi yate to eta dio majolo bukit de 522 surgoi sabulut tadoi bodo tehe per multimedia 522 songon na hato baida gunang lebet eneng tu surgon 522. Bukwede bukologu tolu 5 sia. Mulai sadar ang ata apa lakka manginang ate? Surgoi sabulot adoi dangadong besiayon disi
na memuji totong na disi pinaluan itu hatai surgoi dangarong besiayon disi surgoi dangadong besiayon disi. Iya, dangadong besiayon Indonesia itu ya kamanginang jala bolo ayat 2 na dapola teddi honon namar loksa nang usaha tusi tuinganan na saiding gani tung macai tabodo lagon jala semangat do hita mangit dehon yak kadamang dainang pide do hita te marsakap nang tu surgo ada kamanginang nang tumua apalagi nang 70 tahun gijang mulai ate ma isi mana yang borhak tu surgo beloro Tuhan isa darion beh piga halak do hadi do mola hatat tanak kaneng surgo isa bulut tadoi ape piga halak mani berisat 2 olo 4 talak berison bah tanggo 10%. HP arong edet tamu sama dokon sia buket de 5 tulusia sai hutagam do Tuhaku sai masih hol rohaki di haroroni Tuhaku songon dapola di do naik terakhir na Maranatha roh Tuhan amin sa. Ya Ibu Hadi ya teh. Boleh ke Tuhani roh mau sonari. Langsung tu surga. Tak kolang lansia dah. Sudah. Baik dah. Dangarong di Tuhani nama ribarkan. Berarti biar do peruhata teh. Gitu kan? Saya jok-jok do halak. Las rohana manikir. Di Jakarta lo mau rohana manikir, bolong nama ati todong na sian uki. Nungi tu RSPD, nungi tu Cikini. Dulu heli, botari satu borgin, ulu udah mulai jam 1 pagi. Manikir mai. Apa boleh taringoti, baru pak. Kata pare dirita taringot Tuhan mati anon. Anom mata-tatai. Itu kan kamanginang. Itu dah. Molo martangis murah. Ade. Molo martangis murah rakamanginang luar biasa do. Sifat adang sinkron antara iman dan amin atau iman dan pikiran. Boleh tadokon amin alai haporsyota tahu. Manang bolo tadokon imat tamat dokon Maranatha romo Tuhan. Baik ko para diut tado. Sasitong nakamanginang halak naringgas manikir toka rumah duka. Sedikit banyaknya dia sudah mempersiapkan dirinya untuk itu. Itu. Yesus tunggil puhamu lang na manikir hamu. Nah. Eto kamu majolo saliling mangulu hamu di lo debata di hasil ngano ngapiga 300 jali humanikir. Kan itu kan? Alenang pesongoni 300 jali 30 hali setong do pero robier. Taringot Tuhan mati anon. Apalagi do pe misal nama julu ali Tuhan liom madiau. Bayo basa saya ngoni pangi dua minang amang. Ai dang do pe. Udang do pe hutang ni halat tuawin na misalna. Saya gumogo do pe portibion. Makanya dokon ya di siar tam. Ido tada do hita pararta sudah teh. Dah dia apa kamanginang? Na pasti ikko salpuhonot tada portibion. Ido na pasti. Dangadong naboy manggolong portibion. Sadia godang pe artata, sadia godang pe sinadong atta, sadia tibo pe jabatata. Dangadongi. Naboy manggolong. Asipata
menggeliti doi rohku bolang halak mandoko sonon. Ampa dita. Bahasa mamang buruko nate moding na burju don. Bahasa malah juga dang modingin na. Ima suku-suku na karuas. Las rohana tong unang maya na burju-burjuon. Unang salah maka manginang. Saya burju-burju ni halak. Saya orang dari rohani nasu burju, nasu dinggan. Palang tampak luar doi. Jadi jangan menilai orang dari sampulnya, menilai buku dari sampulnya. Saya juga ni halape, adong dorohana burju di rohani. Makanya adong perjahati muba. Itu, daknya perjahati so muba. Adong dona burju igabe perjahat. Itu. Itu ala anak kamanginang luar biasa do. Nah pasti dangan adong dawai namang golong portibion. Tidak ada seorang pun yang mampu menahan dirinya sampai di dunia ini. Saya dia pe umurna. Sedangkan umurnya kena perjulu di pada Narubi, polar sampai marsia 125 tahun. Tong dolam. Balagi mahita kan? Jadi mau lam gajang umurta, lam berulang tahun kita. Batai ngok majepe nama hari-hari na. Asi pato loro iba madokon. Ngabi no to ulang tahun ni nato nama to 75 tahun atar dokon. Saya di ulang tahun mupung atau emak dokon masa 17 inna. Ringgas marulang tahun alerang barane madokon saya di umurna. Saya yang tetap posok. Iya kan? Ala buha. Saya di hilala rohana do, rohatta do nang malu melik kita portibion. Apa? Dak kita nama ngatur pertikian ni. Dak kita nama baik pertikian ni songolomoni rohatta. Dak kita nama dok ikon songon dari rohak kudang. Ala buha. Ala kita napuna di debatado. Kita adalah milik Tuhan, milik kepunyaan Tuhan. Jala debatado marhuaso di tengah-tengah di ngulut. Itu dah perlu situ tu dohnota. Alani amanginang sasitong na dihalak na porsea. Tang pola gabi habiar bolon hamatianon. Dihalak na porsea. Alay molo satonga do, golom ria do, suam kuku do. Baulu tong dihabiari ketakutan yang luar biasa. Boleh jual ma babiar boy, boleh jual ma khawatir boy. Alay unang berlebihan. Itu dah. Tabereng mati ki COVID. Mula majito tu puri stokin. Kenangan ni COVID. Lam magi cugu jolma lami sitak. Itu. Arong do jolma lao merdela ni. Tak marnahona. Arong do jolma ngebani si ubakna ise dia hon. Ise dia hon di jabuna. Pelon akaron merjojo risi. Apa holang satok kide mana pa Jepang do talak pitor lao. Dang sanga di nunggu non penangkalon. Itu. Kadang-kadang heran daw manang na kurang informasi daw. Tak ya hubege halak nagilandang mati di COVID ini. Nanti, tak ku boto na salah udah pawahamu. Manang pengemis. Nah kubur hami, saleleng hami di Rawamangun akan nomor pangkat do. Nang pengalan siya mana? Tanga dong isok konson, jabunyo di kolong jembatan do, tanga dong. Namar lapatan damang dainang berarti nang boy hita hape nang laho manahan haroron itu hani nang boy. Ay hulok pemba, malam to baru pengalamak ko do nakamanginang. Tulu jomnay nama nang salpu to baru. Laho sana. Bulan berminggu, nggak bagi titing ujung tahun, neng pai maho makuling nama loceng, 2 jam naik nama, balewat, dang kidono na Tuhan, 2 jam naik nama ina, balewat, itu kan, gudang do bagi apa labonan di tahun, tau baru tanggal sedai, gudang nalau, dan apa biar huna usong na 3 kuber kamu. Isi nama yang giliran ni isi nama yang kondir. Tahu. Nah pasti kau para dia ni halak na porsea do dirina.
Makanya dokter di Mazmur 10 ayat 12, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Jadi boleh ada debatape hari-hari di ngoluta kronos guarna. Hari-hari nambah muluson. Iko merbisu deh kita pergunaon. Asa unang marisuang hari-hari on. Nyadang beyot tabi bolong asal pu kita sapurtibion halai bigionnya kapino parta do madokon naburju do pungon naburju do inung mon naburju do amang mon tonon nadi lausima regenerasi na dihaburjo ni natoras nai dihaburjo ni yapung nai lausima regenerasi na laho makka holongi Tuhani ai di piga-piga gereja molarong melayat dan baju nabi rong bepake nabotar nama apalagi bolonga marnini marnono nunga sarumai tua itu kan nyan dan pola masalah warna terserah kita dong ai si pata uluru mangaduk kamu tokin saya mangadung torselpi do hamu labu namo dingi tu dia dua ngadung munai itu ngalah benar buru non pulang saya foto pas si majujung di bakke berek kamu tuh ibe hari bak kamu dong ibak kamu sonon ipostik kamu kapan ya giliranku tak kira itu jadi odo nak si patu sondi si Paulus tuh dia Tesalonika asa tikina managam nasida tikina para diri na sida unang ganggu unang gamang unang mabiar alek ko di parade madiri na do dinggan asaboha unang tarsonggot ada dua waktu dalam hidup manusia pertama namanya kronos partikian yang tak boleh somai sehari 24 jam itu taba 24 jam hali itu saat minggu, saat bulan, saat tahun, martau-tahun, ima kronos. Yesude aka partikienon nang martau-tau di bulu cawak kamanginang ima kronos. Alerang partikian seranai, unang lubahita, kairos. Dukta bolus partikian hari-hari ningoluon, arong mapartikian ningoluta. Do debata. Makana itu deta, muak kamanginang. Nah somal, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Itu. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Itu. Jadi dak kolak partikia kronos partikia tanadong. Ale kunang do partikian kairos na pinasa di debata di tengah-tengah ninguluta. Di soma munculi. Di soma nendohonon di si Paulus tuh di Tesalonika. Asa dinggan para dirina lau pai mahom managam haron Tuhan. Arong tolu bagian nasomal tabere ngakamanginang taringot to haron Tuhan. Ang do halak di pahatop haron Tuhan. Taberang do najula te setawi marga sibuya ya. Manapis sibuya najulu dengo tamu dak kamanginang kate. Rona mai tanggal nason bulan tahun rotson tabege mata parade madirita merpungu mahalahi ape kita kak polisi dan ros sampai sadar sudah mabir ate tiki sanga do tiki sempia ipato tulak gua inna tulak buti sianu iguari mau oh holang tam SMA haruan manguli mahudain bahasa tulang niku dang Rona maring Tuhani, orang sempat dang menguli hoinna. Sangat dosong na biar rohaku atas song dino na yang naraku. Gudang do halak di pahatop. Tanggal, bulan, tahun di pahatop. Jala halak na soringgas majah bibilna muradu terkecoh. Ada kamanginang. Nakani ngaga mol gala do teon. Songon dagili seru hamu ala soga ala kon. Tapi dangon nasala. Kamu udah magbebukid di.
Itu dah. Apa yang udah bukit dia menggunakan di sini, bukan yang bukan. Juga di buka dia menggunakan salon. Elektronik, don. Itu dah. Soalnya handphone itu kan. Orang udah tikinya. Tapi sonar, orang mau bukit di hita. Tergantung tu son. Apa itu kon sadario para ada diri minta. Dapat dua musak kamanginang. Orang do napa perlebat tikir tuani. Tuh emak. Menang pala tapi kiri hari tuani. Tang binoto sedi hari roni na di Matius 24 ayat 26. Polak Tuhan itu mabotoi. Udah pikir-pikiri. Tuh emak mate mangalang mak. Odotong. Dan pola pikiri mana sa di hari tuani ipalabat. Ala nak tabo tuh. Masih ada. Dapat tuluhon sikap ni halak. Napai mai mau harap Tuhani tak peduli. EGP emang gua pikirin, indah kan? Tak peduli mana tadi ngoto harap Tuhani manang sa di hari pei. Keting sabas na rohano. Hape kadamang dainang bolo jupak kita di harap Tuhani. Arong dua versi taring tu surgo nata tujui. Na parjolo salibuti. Molo denggat do pangalahota di Portibion. Jala mangulak kaulon na denggat kita di Portibion. Setahilala mai uta budo pemusek surgo nanang situ jotai. Alai molo so denggat kita mangulau-ulau di Portibion. Tahilala mai lo bisa onido pe api naroko narotu hitaon. Jadi dunia ini sebenarnya gambaran kecil kita, tu dia ho, dung mate ho. Dok kamangina. Mololi dala rohamdo denggakko mangulau-laumu di Portibion, mangulau-lau ni Tuhani, marhite ha porsyomu, tagamu maroh Tuhani tunga-tunga ni gulum. Ayo ta berupe. Itu kamangina. Ta berupe. Idok kon parjamita 5. Aduh, kolang partikian, kolang titipan do, itu dah. Paling-paling, arong natuar saya moding ros nuriata, harga ni petina, sa Cina, na isong Cina, harga 225 juta. Ate, baru di San Diego Hills, ikubur. Ali mo tahamu do, ong nalucu siya ni. Ikimoding bapak non, adong 5 ipom masna. Ibu geleng nai. Berarti ompong di mana satu sang. Itu dah. Tahu nahok dipurtibuk kan? Itu kamanginang. Ibu mah sayang don, baru bayar itu kan. Tangga dong. Sudedo salpu. Allah di wadeba tadi kita partikian ada orang sosatu si Allah memberikan kita waktu kesempatan sebelum kita pergi ke sana. Allah tak kasih tutudo haror Tuhani di gulutan. Ima taringot tu tangat tahun memen tumori. Ingot hari ama mate. Sitong nang iba ini di tangat tahun ate. Iba ini. Ali saya berusaha do jolma laho. Pagajak ko numurna. Itu dah. Saya harus jual mama kejak ko numurna. Misalnya majolo adong do jual mana diet habis-habisan. Asa gejak umurna. Arung doi. Kan? Asal mangan di gedung. Kalau yang dari mana kan nah ibu duti mati jurnya. Makwe dah ina. Mulai hati mak ngamangap biawin ali budut. Tapi yang bote mana orang asam lembung na nakok matong. Lo sima bebuat di mana mata lain dia nai. Pada itu, do kan? Itu. Alam berhalat daung, sono kunak kaning. Weh mak mate mangalang. Asal roh tu gedung las maroh hartong. Apalagi gugu masih panganon ibu tu. Mertidi ngasih besar toru nakok tu gijang. Oma, aka partikian. Macai gudang dobe partikian. Alai mola dilebatahi ta partikian laho di Portibion, taingot. Na parjolo sahali dokon nakaning,
Arong dua pertikian. Gabe anak hati uron, dohot anak holomon. Orang-orang di dalam terang itu jelas. Halak na mangulu di bagasan hati uron ini jelas doi. Dang mabiari. Pasato diri itu Tuhan. Makanya dokon hatane bata di Rom, mangulu manang mate, di Tuhan dua. Hidup kamangina. Hidup mati ada dalam Tuhan. Bahkan di dokon nakaning, bolo anak hati uron, para diri. Songol 5 halak baru na oto do na bisuk. Na maroha. Na baharade diri na palituna. Jalaw nang tarpodom. Omma. At yakainom, akalansiyon, yang pigah mudum setiap morgen. Ang rohamo na manaton sampai jam sada, modum jam sia, dungo jam tulu. Tang tarpodom pe sampai jam 6, sampai jam 7 modum, pas nang berminggu musik. Gitu kan? Idokon hanak hati uron itu harus rade, waspada. Unang tarpodom di mana? Ay bodoh tanami jolma, bolu mebuk. Tangi boto isa di hari mana ide mana mudum. Iri puro ang mudum mana di puruman, apa di teras di jabuna do. As mudum mana, setabi ropananggana, idilati matong hurum nai. Alangur do pe di hilalay mana kan? Pagi-pagi dungo mana, ilok mana, moliati ma di homa, inat-inatana. Walatung pe songono pangalawak kutung, kolong dorham yung mahodo awin di mana. Ima bolong atar puduk, papudup pu. Iri pudoray natay mga umahape na di umabiyang pananggado. Wala songoni. Molo hala na papudup pu nang boto manangaha. Ala boha disido na ropanak koy. Bolo hala atar puduk. Nang pesa sitong na panak ko dang ikobor ngibete kamanginang. Madugo pe, Ariap pe, apalagi Jakarta udangnya. Hal rata-rata halak berniat jahat itu pada waktu kita tidur. Itu. Halak natar podom, alani halo jauh di portibion. Babu di mana? Ona takko. Bodoh. Alai mau lo gudang halak si pikiran na, budang tarpuri mana? Makanya dok kaning lahu pai maun harol Tuhani songo panakko di borngi dak taboto sa di hari bana ale unang tarpodo pita ale say dungoma ay sorong panakko parjulo neng manakko di WA bate tangarong iwe di WA shalom jam 3 homodom nang rohay manakko inna tangarong ale na tertipu gudang mari WA ang doha mo na tertipu mari WA. Ya anak kamu marsahi ba om matuson ala dang pitor gumalaput tita pitor transfer 10 juta tak tasuk kudope kan imalah ni biar ni rohaton. Tetapi orang-orang yang telah mempersiapkan dirinya dengan baik jangan sampai kecolongan Bapak Ibu. Jadi kamanginang darong istilah mantuk songonon tarsongo tiba teh Hape nak kering makata-kata hari gereja, son nari ngalau, dangarong bestile songoni. Iparade diri naduk dingkan. Mempersiapkan dirinya dengan baik supaya benar-benar dia mampu melihat terang iman tentang kedatangan Kristus. Ya baru akun, ima anak holomon. Tak peduli mana. Dia tidak peduli apapun yang terjadi dalam kehidupan dia. Alai di parade mana dirina holang namar sonang-sonang di bana. Holang pikiran nado di mana. Tak perlu di bana akka hati uroni. Idolana damang dainang dakkolan pahiat tanah tiur. Ate. Ang do warna sote si tiur. Ay warna alak batakon si tiur. Tetapi ate alis yang dia matiur pardopahan na. Do pangalo si dame si holong ate bedu dah
Bolo barane hamo baik guar nigala anak komuna manang guar muna guar si songoni ikon sianido ate. Unang songon anak Sidion tiba guarna si Yesaya si Jeremia ahala patan ni takku boto ngamati puku mapainin na. Sangat to. Takas do. Supaya setiap orang yang di dalam kegelapan benar-benar tidak mempersiapkan dirinya dengan baik sehingga dia tidak mendapatkan apa-apa di tengah-tengah kehidupannya. Ikko gabi anak hati urom mahita marrohana torang jala tasulukun haporsiauni jala boy ta jujung pakirimon na manguli ikon nido dia boleh suku kalak kita tu dia hodung mate ikon optimis dari madokot tu surgui ikon nido halak na porsia. Jangan ragu-ragu, jangan ragu-ragu. Itu. Tu dia ho bolo dunga borsa portibion. Surgui sabulok kudoi. Mau letak golom-golom peon. Jangan rongi. Makanya iman kita harus semakin berakar, semakin kuat, berbuah semakin lebat. Itu porsiota. Ikut merakar hita. Makanya kita saling menegur, saling menasihati, saling mengingatkan. Iko marsi paingotan do kita sama satu yang lain. Bolong dong kami paingot. Ingot dah. Pas satu kita do portibion, dang lilingon. Ido anak kamanginang, bolong artam, urang hopol-hopol ho. Gudang do Jakarta ko ber namo rajong, nanggo ko kaspereng deleni. Nanggo nojo nok kelapa garing pindelani, ibi kiri mana boleh mardelani tu mol haison nok kepek kulina. Hape nalas alpu do nguluna. Bajuna dak kamar tukar, amat todo macari ngolu-ngolu. Bajuna holangi holani. Sampai malapuk. Hape bajuna tai salisa bulan hona jahit. Odo kan? Ada kenang dang tikos ya teh. Sangat teh. Itu. Ye sali aja amaton, ye naton Pak etatusan aho malao. Mebiar apa cukup deh pengna? Cukup deh pengna, malah berlobi. Boleh diajak tuh luar negeri, aho malau, pitor dokon, pengen luar nama nonon, pengen luar nama nonin. Hape taingot do, besok kido portibion, kalau salpu dah, itu dah, kalau salpu dah, asal mau nang boros setong, daung. Ale boleh tepat guna, tepat waktu dipergunakan tidak menjadi masalah Bapak Ibu. Ayo udah macari, kan itu kan? Orang macari. Unang songon seminar tawarisan itu, unang iluliho, holang tu gelengmu menikmati holo aja. Baiklah, akamangina. Ini perlu. Supaya kenapa? Supaya ketika kita berada dalam dunia ini kita benar-benar memberikan kualitas yang terbaik. Jadi mula-mula kita sanodang benar ragu-ragu kita. Dang adong bepak kirimota na suam-suam kuku. Alai sudehi ta di bagasan haholongon, di bagasan hatiuron, di bagasan hadameon, di lodebata kita kualitas hidup yang benar-benar baik. Ai parsatokina do nguluta. Dia mau kadamang dainang haanggi nang pinaribo pe. Atong tapa uli-uli madirita. Ate. Tapa uli-uli madirita lau manomo haron Tuhani. Jadi hari pe. Ali kita mau menyatakan bahwa diri kita menjadi bagian daripada itu. Ya rote heto namuna madokot tu sonong geldeng muna, anno bolo mati au sotong tangik camuda. Alu nero kamu bolo mati au mekelekel hamuda unato sone. Kan adong dokter kan? Bedo. Itu perlu. Asa pahoton haporsion ni aka generasi muda do. Asa pahoton haporsiota do. Laho manomu-nomu haroron Tuhani. Atau tapauli madirita kamanginang. Ya. Baldokon gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama baik. Bolo dong ading gaki tadi portibion. Tinggam manang pajakon debatahi tadi surgoi. Amin bertanya mai. Mulai ate marohana ami di Tuhan. Tutu jelatakas suboto hami. Rodo ho musek laho manomu-nomu hami. Akan ang pinilikmu
nagabi anak kom bolonong hausal po kami portibio. Ale do hatam do ise na ulo manomunomuho di bagasan hatiuron. Di bagasa pangalaho na dinggan. Pangulaw na dinggan. Jala takas. Molo arong bukwit dinay madok tudiyo hodung mate ho. Pitor takas. Jala pasti dohonon nami tu surgo sa bulon nami. Siani mahami Tuhan para deo diri nami. Sa lilig nila ko pe partiket di hami di portibio. Bolo na tusido hami. Ikot takas do Tuhan paululyon nami diri nami. Asaw nang mariswang parangulon nami ng pinasami di hami di portibion. Asa hugolo pami may Tuhan. Jala hujak ko kami may dingulo nami. Atong marluba-luba mahami Tuhan gabi anak hatiuron. Asian hatiuron itu haroron nami. Marhite Yesus Kristus nang malubos sa amin. Dang siyan hagulapok kami. Dang siya pangajaryaw ni sibolis sa amin. Kupadaw hami may siyad diri nami. Holang may siyad diri nami. Alay mo latong pegale hami Tuhan siya pardagon nami. Alay Tuhan urupi hami. Lahu mangulahoni nadinggad di ngulo nami on. Ay ko ka nadinggad do di jarok ko di hami. Asa totong marhay baruok kami Tuhan. Jala nunga adong beguar nami. Di buku habadi ummi. Dukku jalo hami ho gabi sipelonay marhite padidon na badia. Naong hubulus sami. Dalam marhite pakatidak koron niya porsyaon. Tung takas itu turo Tuhan. Haporsyon nami madok. Jala takas. Parsidoho dohami. Di surgo na pinarademi. Alani Tuhan terus mahami pay may maon haronomi. Terus mahami managami. Uhut managam. Hupauli-uli hami madiri nami. Lamdinggan. Isipe hami. Jalaho matotong na mangaleho pasu-pasum dia. Ale Jehovah di bata manabi pasu-pasum makaruas ni huriam na manangyo katam nanong dibagas garejaon ananga ka secara live streaming manangihon. Lepok kon hatam di rohana sida asa hona kolang mananginangi hami. Ale tong mahami laos mangulahoni di ngulu nami siganupare. Pasu-pasum matotong akaruas ni huriam nanang mangulau-ulau na sida. Diak anak kon nami nang marhaso hotan tuak kapartikian nang ronale Tuhan patujolo bolon na sida asat dinggan ture akka persiapan naong nibul na sida nang natoras na pe jalaboy na sida majalo pasu-pasu pardongas sari pionisian na posom di bagas alas ni roha gabi sada rumah tangga na baru na sida tunga-tunga ni portibion. Dia karwas nyuriam na marukil na tumatangis sa ala ng ngujumulo na toras na sida. Apuli mana sida Tuhan. Asa tarapul rohana sida majalok ka na masay. Awingot hami. Disima huilala hami. Nalausal puro hape hami siyan hasyang anon. Aliparade diri nami. Lahu managam harolomi. Dia kaulau Tuhan. Nang masa. Tarlemobi, punguan ina sola Gloria, na uborhat di Jogja Semarang, komatotong namat dongan na sida. Punguan ina sola Gracia na ulang tahun na tongonan no para dio naka paridun na sida. Totong matuhan patupa kanadinggan. Marhite, idin na sida gabi sangap di guarm. Nangak katamoy nami, na romang ibati huriam sa darion. Ali Tuhan, sa lehom makaruas na ringgas marsilol lehon. Mangrupiak ka huriam na umemet. Asaboy totong na sila pajang joko baritam nauli marihute huriami. Isi mataruli pasu-pasu hami salhun. Jehovah di batama nami. Martanyak kami. Di negara nami. Oma totong Tuhan. Na mga lubisok pagka pemerintahan nami. Manguluhon negara nami. Tutu marukil dohami Tuhan nang peso di hutan namion di negara namion nakaparporangan.
Palestina, Israel na tongo si pata boy menyita perhatian namin ang dunia upe. Tuhan, si partangi yang mahami di dunia negara na tongo di bagasan kerusuhan, peperangan. Todimi matuhan na pada mehon nak pemimpin negara ini. Asaboy dengan jalan mardal sudah pemerintahan nunga macai gudang akka korbat Tuhan. Dak kolang na tumua, no met, na berbaju doli. Macai gudang akka namate alani hapurangani. Ali Tuhan asih maroham. Asa totong Tuhan lehomma hadami ommi. Boy itu akka partikian saya kapar porangan nasida. Ciptakanlah kepada kami Tuhan hati yang damai sejahtera. Si partangi yang mahami saluhun. Asa marhite tanyang nami margugu tangyangi. Boy pasiduk ko nakapar porangan di Portibio. Ale jahoba di batama nami saat dihoma ngulu nami. Jalahoma na patujolo akolon nami tujuluanon. Uhut managam haroromi dihami. Matenakmu Yesus Kristus Tuhan na. Amin. Mari dimahita uhut papungu peliat. Jongjong. Pakai mati kita siya Tuhano, ay kong atop laong sa tuloy, biya maat
tatangnya koma peliata buadupan di bata martang yang mahit. Ali di bata manami dari Banua Gijang hodo haroruan ni salut silehon-lehon na dinggan do nasa uli basa nama uli utus. Kupasat hai masyan na nilehon mi tu hami pilen nami tu ho. Sejalo magabe wab na khusus di jolum. Pasu-pasu majalah ramoti ya soparasya kami pilenon. Patimbulhon harajon mu di tontongan di huriam do di portibion. Buhai marohanami marhite hiti todim. Asalam tadahami gudang ni sileh-lehom mi Tuhan. Asalam girgir hai madok mauliate tu ho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehom mi tanira di mataku. Osado Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say ro maharajommu, say saut malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dari on hanguluan siapari. Sesa madusanami song panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho. Mulak mahamu di basad dame, jalo hamu mapasu-pasu set Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramati Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala si marohana bidaho. Tidak pakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasor hom. Damena tutotim. Amin. Urian itu hatta, kadabang dainang anggi pinaribot, padita, liturgis, pewarta, persembahan, penerima tamu, multimedia, pemusik, song lirman. Madot kita saluna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom, Horas.